Fidèles auditeurs, soyez les bienvenus à l'école de dimanche en direct de la JVA. L'école de dimanche, une présentation du révérend Thiem Ludovic. Bonne réception et que le Seigneur vous bénisse. Oui, c'est en Jésus-Christ que se trouve le bonheur. Chers téléspectateurs de la RTJVA, nous vous saluons dans le beau et précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous sommes encore à l'heure de l'école du dimanche et nous sommes avec le pasteur Thiem Ludovic. C'est lui qui va nous aider encore dans cette classe et nous bénissons le Seigneur pour sa vie et pour vos vies. Nous allons juste prier et puis rentrer dans le vif du sujet. Prions ensemble. Éternel notre Dieu, nous te sommes reconnaissants pour ta grâce, pour ton amour et ta fidélité et pour tout ce que tu fais pour nous. Heureux sommes-nous à tes pieds ce matin encore pour étudier ta parole. Nous prions que ton Esprit Saint soit à l'œuvre pour nous donner l'essentiel pour que nous soyons à l'image de ton Fils Jésus-Christ. Sois béni, Seigneur, au nom de Jésus. Amen. Amen. Nous vous souhaitons la bienvenue à l'école de dimanche. Míedo wezɔ na mi va kɔsiɖa suku la me. Ce jour, nous vous proposons comme titre leçon le suivi des nouveaux convertis. Ke egbe la etanya yi me míanɔa ye nye ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyewo ŋuti. Le suivi des nouveaux convertis. Ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyewo ŋuti. Le suivi des nouveaux convertis consiste à les accompagner dans leur nouvel engagement dans la foi. Ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyewo ŋuti la eye nye bena mía akpe ɖe amewo ŋuti le woƒe nyametsotso yeye yiwo wɔ be yewoatsɔ yeƒe agbe na Yesua la, míakpe ɖe wo ŋuti le me. Il a pour but de les affermir dans leur foi en Jésus-Christ. Eye taɖodzinue nye bena míawɔ esia sia bena woate ŋu ali ke le xɔse yi woɖo ɖe Aƒetɔ Yesu Kristoa dzi me. Pour faire d'eux des chrétiens authentiques qui peuvent valablement prendre la relève. Eye míaƒe kpekpeɖeŋutia ƒe taɖodzinua nye bena woanye kristotɔ akonka yiwo ke woa hã woate va lé tsɔme ɖe asi na ame bubuwo. En quoi consiste le suivi des nouveaux convertis? Kema ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyeawo ŋuti ɖe nu ka ŋkume wònye o? Cette leçon est une découverte des bienfaits du suivi des nouveaux convertis. Nusɔsrɔ̃ ya ya va bena yeakpe ɖe mía ŋuti míade dzesi nyoname yiwo ate do go tso me nenye be míelé ŋku ɖe dzimetrɔla yeyewo Très ŋuti. Souvent, plusieurs personnes qui viennent à Christ par le ministère de l'évangélisation finissent par quitter la foi. Zi geɖe la ame yiwo vana Kristo gbɔ to mawunyakaka dzixɔse me yiwo vana la, zi geɖe la wova dena megbe alo wova dona go le tsɔtsia me. Et cette situation est le résultat de manque de suivi. Eye woƒe dzodzo ya alo woƒe kemalimali ya la etsona le yi me ke míawo mímete lé ŋku ɖe woa ŋuti o. Et surtout, elle est contraire à ce que faisaient les premiers chrétiens dans Actes 15, verset 36. Eye míaƒe ŋkumalémalé ɖe woawo ŋuti dzimetrɔla yeyeawo ŋuti la eto vovo alo le akpa saga na nu yi ke ŋutɔ ye kristotɔtɔ gbãtɔwo wɔna na dzimetrɔla Et yeyewo. Ce suivi à leur temps faisait que les frères qui avaient donné leur vie à Christ demeuraient dans la foi. Eye ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyeawo ŋuti asrãwo kpɔ adziwo kpɔ awɔ kpekpeɖeŋuti ya na wo la le dzimetrɔla gbãtɔwo xɔsetɔ gbãtɔwo gbɔ la enu ya wɔe bena wolia ke le xɔsea me eye wolia ke le Kristo ƒomea me. Cette leçon vient à point nommé pour réveiller la conscience de l'Église sur cette situation et la mener à relever ce défi. Kema nusɔsrɔ̃ ya ya va bena yeava anyɔ míaƒe dzitsinyawo mía Kristo hame egbetɔa yeanyɔ míaƒe dzitsinyawo bena míate ŋu aɖɔ nɔnɔme ma ɖo kple susu bena ne amewo ate ŋu ali ke le hamea Nous me. Faisons la lecture dans Actes 14, versets 21 à 23. Míaxlẽ le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ etame 40 me. Actes chapitre 14, versets 21 à 23. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ etame 40 kpukpui 21 yi ɖe 23. Quand ils eurent évangélisé cette ville et fait un certain nombre de disciples, ils retournèrent à Lystre, à Icône et à Antioche, fortifiant l'esprit des disciples, les exhortant à persévérer dans la foi et disant que c'est par beaucoup de tribulations qu'il nous faut entrer dans le royaume de Dieu. Ils firent nommer des anciens dans chaque église et, après avoir prié et jeûné, ils les recommandèrent au Seigneur en qui ils avaient cru. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ tame 40 kpukpui 21 yi ɖe 23 eye esi wògblɔ nya nyui la fia du ma eye wòwɔ ame geɖewo zu nusrɔ̃lawo la wogbugbɔ va Listra kple Ikonio kpakple Antiochia hele ŋusẽ dom nusrɔ̃lawo ƒe luʋɔwo eye wole nu xlɔ̃m wo be. Woanɔ xɔse la me eye bena xaxa geɖewo me to ge míala tsã ayi ɖe Mawu fiaɖuƒe la me. Eye esi wòtia amegãwo na wo le ha sia ha me la, wodo gbe ɖa kple nutsitsidɔ eye wotsɔ wo de Aƒetɔ si dzi woxɔ se la si mee. Amen. Amen. Nous allons diviser notre leçon en trois grandes parties. D'abord, les définitions, ensuite, comment faire le suivi des nouveaux convertis et puis terminer avec les avantages. Eye míaƒe nusɔsrɔ̃a la, mía ame ɖe teƒe 3. Gbã la, míaɖe nyakuiwo gɔme, gɔmeɖeɖe yiwo li na nyakuiwo míawɔ wo ŋuti dɔ. Eye akpa gbãtɔa la aku ɖe akpa velia boŋ aku ɖe leke ye míate ŋu alé ŋku ɖe dzimetrɔla yeyewo ŋuti ɖo, leke míate ŋu awɔe ɖo. Eye akpa etɔ̃lia la aƒo nu tso nyoname yiwoe ado go tso me na mí, ado go tso me na mí nenye be míewɔ nu yewo ŋuti dɔ. Le suivi est la surveillance attentive et prolongée. Ŋkuléle ɖe ame ɖe ŋuti alo dzimetrɔla yewo ŋuti ye nye bena míaƒe ŋku wòanɔ woa dzi le yi me ke wotrɔ dzime zi ɖeka eye míawɔ eya ɖaa si. Et le nouveau converti, c'est celui qui vient de confesser Christ comme son Seigneur personnel et son maître. Dzimetrɔla yeyea ye nye ame ma yi ke ʋu eme yeye fifia bena Aƒetɔ Yesu Kristo wòazu yiƒe Aƒetɔ kple Ɖela tɔxɛ. Donc le suivi des nouveaux convertis est alors l'attention accordée aux nouveaux convertis dans le but de les aider à bâtir solidement leur foi sur Christ. Ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyeawo ŋuti la ye nye be míaƒe ŋku wòanɔ woa dzi, míaƒe ŋku wòanɔ woa yome kple susu bena woaƒe xɔsea la woate atui ɖe Ɖela Yesu ɖeka ko dzi eye woaƒe xɔsea la gɔmeɖokpe ɖe wòanɔ si eye wòali ke goŋgoŋ. Donc le suivi des nouveaux convertis, comme nous venons de lire dans Actes 14, c'est le fait après avoir évangélisé quelqu'un et que cette personne a donné sa vie à Christ, retourner, le fortifier, l'exhorter, l'encourager, prier avec lui afin qu'il continue dans la foi. Ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyeawo ŋuti koe nye be abe le míexlẽ le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽa me ye nye bena míaxɔ amea atu, adoe ŋusẽ, ado na gbe ɖa kpakplii, ana nɛ nuxlɔ̃amenya yiwo awɔe bena wòate ŋu ayi ŋgɔ le xɔsea me, atsi ɖe edzi le xɔsea me. C'est ce que le passage que nous venons de lire nous dit. Ce passage nous dit que Paul et Barnabas, après avoir évangélisé la ville de Derbe, ils retournèrent à Lystre, à Icône et à Antioche, là où ils avaient déjà évangélisé et créé des églises. Ils sont repartis là-bas afin de fortifier, d'encourager les disciples à continuer. Eye nu yi míexlẽ le dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta 4 me kpukpui 11 tso yi la, míele dzesi dem le teƒe ma bena apostol Paulo fi yiwo ʋu hawo ɖo la, wotrɔ yi teƒe ma, wova yi le ŋusẽdoameawo le kpɔɖeŋu me la, woyi Antiochia, woyi Lystra, woyi Ikonio eye woƒe nya ye koe nye bena woado ŋusẽ ame yiwo ne le xɔse yeyea me, ame yiwo tsɔ woƒe agbe na Kristo yeyea bena ɖe woayi edzi le xɔsea dzixɔse yi woxɔa, woayi edzi le me, woatsi ɖe edzi le me, woayi ŋgɔ le me eye ŋusẽdoame yawo ƒe taɖodzinu koe nye bena yewoali ke wo ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo me. Comment faire le suivi? Ke ma yiwo le alea ɖe leke ye wowɔna ŋkuléle ɖe ame ŋuti ya Les ŋuti dɔ nouveaux ɖo? convertis ont besoin d'un encadrement spécial pour être affermis. Dzimetrɔla yeyeawo la, wohiã ŋkuléle ɖe ame ŋuti tɔxɛ ɖe kple susu be woate ŋu ali ke. Pour ce faire, Le eya ta, il faut leur rendre visite. Ele bena woanɔ woawo srãm kpɔ, woanɔ wo dzim kpɔ. Comme nous le lisons dans Actes 15, le verset 36. Abe ale yi míakpɔe de dzesi le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ tame 50 kpukpui 36. Visite. Ele be woanɔ wo srãm kpɔ. La Bible dit, quelques jours s'écoulèrent après lesquels Paul dit à Barnabas, retournons visiter les frères dans toutes les villes où nous avons annoncé la parole du Seigneur pour voir en quel état ils sont. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ tame 50 kpukpui 36 gblɔ bena ke ŋkeke aɖewo megbe la, Paulo gblɔ na Barnaba bena, azɔ na míagbugbɔ ayi aɖakpɔ nɔviawo ɖa le du sia du si míegblɔ Aƒetɔ ƒe nya la le ale si wole wɔwɔm. Après avoir ouvert des églises à Lystre, à Icône, à Antioche, ils sont revenus à l'état-major. Et ensuite, Paul dit à Barnabas, il faut que nous retournions. pour encourager, pour voir les nouveaux convertis. Eyi me ke ye wodo va yi ʋu hamevi suesuesuewo vɔ la, wotrɔ gbugbɔ va Yerusalem eye Paulo le gbɔgblɔm bena edze bena yewoatrɔ agayi ɖe edu vovovo mawo me yiwo yewogblɔ nyanyuia le fia amewo la, yewoava yi kpɔ ɖa bena ɖe leke wole ɖo, leke ameawo le ɖo. Une simple visite d'un chrétien, d'un leader, d'un pasteur à un nouveau converti le rend heureux, le fortifie et l'encourage à continuer dans la foi. Amedzidzi kpɔ gbalo, amesasra kpɔ gbalo, ayi ava yi kpɔ ɖa bena ɖe nɔvi ne trɔ dzime nyitsɔ ya ɖe leke wòfɔ̃ ɖo. Nu ma ɖeɖe pɛ ne wɔ na dzimetrɔla yeye la, enyena ŋusẽdoame nɛ, enyena dzidzɔ nɛ bena yeakpɔtɔ ayi edzi le xɔse ma me. Dans le suivi des nouveaux convertis, arrivés, il faut leur enseigner la parole de Dieu. Le ŋkuléle ɖe dzi dzimetrɔla yeye yawo ŋuti la, ne eyi wo gbɔ, edze ava yi srã wo kpɔ ɖe, eya la tsɔ mawunya ɖe va yi doe ŋusẽ. Jésus a dit: faites de toutes les nations des disciples et enseignez-leur. Dès que vous leur rendez visite, il faut leur enseigner, il faut leur exhorter. Yesu Kristo gblɔ bena miheyi ye miawɔ dukɔ katã woazu nye nusrɔ̃lawo. Ya ta nenye be miva yi srã dzimetrɔla yeyewo kpɔa, ele be miafia wo nane, ele be miatsɔ mawunya ɖe axlɔ̃ nu wo. Il faut prier avec eux. Ele be miado gbe ɖa kpakple wo. Et selon Actes verset 8, chapitre 8, verset 15. Eye le Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ tame 2 kpukpui 50 ƒe nyawo nua. Ceux-ci arrivés chez les Samaritains prièrent pour eux afin qu'ils reçussent le Saint-Esprit. Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ tame 2 kpukpui 50 le gbɔgblɔ bena esi ame siawo va la, wodo gbe ɖa ɖe wo ta bena woaxɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Et la parole de Dieu, l'exhortation va avec la prière. Priez avec eux. Mawunya ezɔna kpakple gbedodoɖa ta ne míeyi mi va yi xlɔ nu ameawo vɔ la, míado gbe ɖa kpakple wo. Et dans l'exhortation, selon Romains 16, le verset 17, il faut les protéger contre les faux enseignements. Ele Romatɔ ƒe agbalẽ tame 9 ƒe nufiafia nu kpukpui 6 la, ele gbɔgblɔ bena míawo ƒe amemɔ gbɔ yi axlɔ nu afia nua ɖe taɖodzinu enye bena míakpɔ wa ta tso alakpa nufialawo si me, me ɖeke megava flu wo megbe o. Romains 16, verset 17. Romatɔ ƒe agbalẽ Je tame 8 vous kpukpui 6. exhorte, frères, à prendre garde à ceux qui causent des divisions et des scandales au préjudice de l'enseignement que vous avez reçu. Éloignez-vous d'eux. Romatɔwo ƒe agbalẽ tame 8 kpukpui 6 le gbɔgblɔm bena ke mele nu xlɔ̃m mi nɔviwo bena mialé ŋku ɖe ame siwo wɔa mamawo kple nuɖiaɖiawo ɖe nufiafia si míesrɔ̃ la ŋuti eye mite mia ɖokui ɖa tso wo gbɔ. Il faut les protéger contre les divisions. Parce que très souvent, dans l'église, il y a des petits partis, il y a des petites divisions. Et il est faux, ceux qui ne sont pas avertis, les nouveaux convertis qui ne sont pas avertis tout à l'heure, peuvent être récupérés par ces gens-là qui produisent ou bien qui entretiennent les divisions. Le hamewo me kokoko la, ame aɖewo nana anyi henɔ mama kple vekle hem va hamea me eye nakpɔ be kokoko ha ɖe kpekpe me la, nakpɔ wo ƒoƒovi wuliwuli ma wo nana anyi yi ke ye nyatoƒliwo kple nuwo yi ke anye nuɖiaɖia na ame bubuwo ta ne dzimetrɔla yeyewo va nenema la, ne mi melé ŋku ɖe wa ŋuti o, ne mi mekpɔ wa ta tso ame mawo si me o la, ame mawoe dze va kplɔ wo atra. Parce qu'ils ont besoin d'avoir de leur côté plusieurs personnes et s'opposer à la vérité. Elabena wohiã ame mawo yiwo hena mama va na hamewo me la, wohiã na ame geɖewo bena wo ne bɔ akpa na yewo kple su bena yewoate tsi tsitre ɖe Mawu nya Donc ŋuti. En interne, il faut les protéger contre les faux enseignements, contre ceux-là qui entretiennent les divisions. En externe, Eye le eha ŋutɔ me, le tsɔtsia ŋutɔ ƒe titina la, nu yi míawɔ na dzimetrɔla yeyewo nye bena míakpɔ ata tso ame mawo yiwo dzi les faux frères. Ame mawo yiwo nye nɔvi gbegblẽwo, wole mía me vɔ womeli kpli mí o ma wa, míakpɔ dzimetrɔla yeyeawo ta tso ame mawo si me. En externe, Eye le ha godo ya, dans 2 Jean 1, verset 10, il est dit: si quelqu'un vient à vous et n'apporte pas cette doctrine, ne le recevez pas dans votre maison et ne lui dites pas salut. Le Yohanes 2 Jean 1, verset 10. Yohanes ƒe agbalẽ velia eta gbãtɔ kpukpui 10 ele gbɔgblɔm bena taflatse ebe ne ame aɖe va mia gbɔ eye mehe nufiafia sia ɖe asi vɛ o la, migaxɔe ɖe aƒea me o eye migado. Ɖo aƒe hã nɛ o. Voilà, quiconque vient à vous disant qu'il veut vous évangéliser et qui ne croit pas que Christ est fils de Dieu, il est Dieu. La Bible dit ici, ne recevez pas cette personne-là dans votre maison. Ne lui dites, ne le saluez même pas. Biblia Qu'il bena ɖe reparte avec son sac et ses livres qu'il a apportés. Biblia bena ɖe na ame aɖe va mia gbɔ kpakple mawunya be o yi dza va ɖe gbeƒã nyanyuia na mi eye mexɔ Yesu Kristo dzi se bena ye ɖekae nye aƒetɔ kple ɖela eye Mawu ye wònye o la, Biblia bena migaxɔ ame ma ɖe aƒe me o eye migado do aƒe nɛ egɔme nye be migado woe zɔ hã tete ne kaka be yewo yi gbe do ge nɛ o mienye. Donc justement, le suivi des nouveaux convertis consiste à protéger ces nouveaux convertis contre les faux enseignements à l'intérieur et contre la fausse doctrine à l'extérieur. Eye ŋkuléle Ou les divisions à l'intérieur et les fausses doctrines à l'extérieur. Ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyeawo ŋuti ɖe enu ego ve me wole. Go gbãtɔe nye tsɔtsia ŋutɔ me, hamea ŋutɔ ƒe titina. Ame ɖewo le hamea me yi ke wo ye wogbe be yewomedza xɔ nyanyuia ŋutɔ dzi se o eye woa ŋutɔ ɖo woƒe nufiafia le woƒe dzime hele amewo tram ɖe me hele amewo dome mam le hamea me la, ame mawo la miɖo la kpɔ dzimetrɔla yeyewo ŋuti le woa gbɔ bena womegado woƒe ha o eye le hagodo ne le woƒe aƒewo me la, ame bubuwo hã wovana be yewoatsɔ nufiafia bubu dadawo yi ke akplɔ wo tra le Kristo ƒe mɔa dzi. Míeɖo la kpɔ ata tso nu mɔ keke Le ƒe asi me. Suivi des nouveaux convertis aussi consiste à pourvoir aux besoins matériels et financiers si possible de ces nouveaux convertis. Ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyewo ŋuti la, edri afɔ ge ɖe kpekpe ɖe woawo ŋuti me le woƒe hiahiãwo me. Nenye be eganya ƒe akpa dzi ŋutete le mía si hã la, míate ŋu ado alɔ hã faa. Quand vous les encouragez, vous priez avec eux, s'ils ont des besoins, il faut les rencontrer aussi. Ne va yi srẽ kpɔ eye nèxlɔ̃ nui hedo gbe ɖa kpakplii eye le gaƒoƒo ma me la hiahiã ɖe le edzi la, ne ŋutete li la, nàkpe ɖe eŋuti. Et aussi, il faut les rassurer de la protection divine dans les moments difficiles. Eye míaganɔ kakaɖedzi hã na wo bena le ɣeyiɣi sesẽwo me la, Mawu li kpli wo. C'est ce que l'apôtre Paul et Barnabas ont fait. Il leur a dit que même dans les tribulations, vous allez connaître les tribulations, mais reconnaissez que Christ est avec vous. Eye nu ma ye apostolo Paulo kple Barnaba wowɔ na dzimetrɔla yeyeawo gblɔ na wo bena ɖe edzi ame yi ke mitrɔ fia ɖe eɖomahi miava to nu sesẽwo me gake mienyae ko bena meka nu yi me miato la, Yesu le eme kpli mi. Comment faire le suivi des nouveaux convertis? Fifia ɖe leke ye míawɔ ŋkuléle ɖe ame Oui, ŋuti nous continuons ŋuti dɔ ɖo? Toujours. Les mettre en garde contre les mauvaises compagnies. Ɛ ye bena ɖe míegblɔe do ŋgɔ va yi vɔ mia míakpɔ wa ta tso hadede gbegblẽwo, ame vloewo ƒe hadede. Car les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Elabe wogblɔ bena ɖe ɛ a hadede gbegblẽwo la egblẽna kɔ ɖo na ame Il faut nyuiwo. Attirer leur attention que désormais vous êtes devenus enfants de Dieu, vous n'êtes plus du monde, donc vous devez éviter les mauvaises compagnies du monde. Ele bena míadɔ woƒe susu va nya ya gbɔ bena tso azɔ dzi ke mitsɔ miaƒe agbe na ɖela Yesu Kristo la, miezu Mawu tɔ. Miele xexea me gake la, miemenye xexea me tɔ ta la, mieɖo la kpɔ miaƒe hadedewo gbɔ ame yiwo mianɔ yiyim Les kple. Encourager à avoir le courage de rompre avec ces mauvaises compagnies. Eye míado wo ŋusẽ bena ɖe woate ŋu atso ka kpakple hadede gbegblẽ ɖe sia ɖe yi me wonɔ tsã. Mais aussi les mauvaises compagnies qui sont dans l'église. Et Les encourager à rompre avec eux. Eye ne wole ha dem kple ame ɖe le tsɔtsia me yi ke woƒe hadede ma ava na bena woava tra la, míado wo ŋusẽ bena tso kadede ma. Enfin, il faut les encourager à assister régulièrement au culte. Eye mlɔeba la, míado wo ŋusẽ hã bena esia yi la woanɔ gome kpɔm le ƒuƒoƒeawo, sɔlemeawo kpakple Lorsque nous bubu yiwo faisons míewɔna me. Tout ceci là, Nenye be mi le yiwo katã wɔm alors ɖe. Quel bienfait cela apporte particulièrement aux nouveaux convertis et à l'église de Christ en général? Ne míele yiawo katã wɔm ɖe, nyona ka ye wòahe va na ame yi ŋutɔ ne trɔ dzime yeye ma kpakple hame yi me wolea o? Nous obtenons l'affermissement du nouveau converti. Ɛ ne míewɔ ya la, nu yi dona go tso me nye bena dzimetrɔla yeyea la elina ke le xɔsea me. Absolument, il s'affermit dans la foi. Elina ke le Parce xɔsea qu'il sait me. Qu'il est entouré de chrétiens matures. Elabena ede dzesi bena kristotɔ likewo ye ƒo xlã do ye. Aussi la croissance quantitative et qualitative de l'église. Eye akpena ɖe hamea hã ŋuti bena wòatsi ɖe edzi le agbɔsɔsɔ me kpakple ɛ kelili me le alo Par le gbɔgbɔ manque me. De suivi, plusieurs personnes sont retournées encore dans le monde. Ŋkumalémalé ɖe dzimetrɔla yeyeawo ŋuti la wɔe bena geɖewo trɔ dzoe ɖe xexea me eye bubuwo la wogbe Et c'est xɔsea. Un manque à gagner sur le plan quantitatif. Eye le hamea ƒe hadede alo ƒe agbɔsɔsɔ ɖe dzi me la, nenye be amewo le vava hetrɔ le dzodzom lekea la, ele mía gum. Voilà. Et ça nous permet d'obtenir aussi ou bien d'avoir des ouvriers prêts. pour aller dans le champ du Seigneur. Dzimetrɔla yeyewo la, ne míelé ŋku ɖe woa ŋuti nyuie eye woli ke la, ele kpekpe ɖe hamea ŋutɔ ŋuti bena dɔwɔlawo anɔ hamea si zã bena woawɔ dɔ na Aƒetɔ la. Comme bienfait, nous pouvons aussi retenir la communion, le développement de la communion fraternelle. Emetsonu bubu hã nye bena míaƒe nɔvi kadedea la atsi ɖe dzi. Bien-aimés dans le Seigneur. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la En me. conclusion, Ne míaƒo ta na vu nusɔsrɔ̃ ya. l'importance du suivi des nouveaux convertis, Le yi ke ye ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyeawo ŋuti le vevi ɖe ɖoa. Nous encourageons les églises à mettre sur pied des stratégies permettant d'encadrer et de faire ce suivi-là. Míedo ŋusẽ hame ɖe sia ɖe bena wòate ŋu aɖo mɔnuwo anyi hena ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyeawo ŋuti atɔ kpado. Que devons-nous retenir? Nu ka wòle be míalé le nusɔsrɔ̃ ya me o? Le suivi des nouveaux convertis suscite leur affermissement. Ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyeawo ŋuti la, enyɔna dzidzi le woawo hã wo me bena yewoali Croissance ke. de l'Église Eye hamea hã tsina ɖe edzi le agbɔsɔsɔ et godzi. La communion fraternelle. Eye nɔvi si le le hadede le mía nɔewo dome la, ehã gatsina ɖe Pour edzi. Cela à faire, nous devons nous impliquer dans le suivi des nouveaux convertis. Le susu ya ta la, ele be míatsɔ mía ɖokuiwo aƒo ɖe ŋkuléle ɖe dzimetrɔla yeyeawo ŋuti. Verset à mémoriser. Kpukpui ka míalé ɖe tame Acte o? 15, verset 36, partie B. Dɔwɔwɔwo Acte ƒe 15, agbalẽ verset 36, etame partie B. 50 kpukpui 39 akpa gbãtɔ. Retournons visiter les frères dans toutes les villes où nous avons annoncé la parole du Seigneur pour voir en quel état ils sont. Taflatse Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ etame 50 kpukpui 39 akpa velia ele gbɔgblɔm bena, Azɔ mina míagbugbɔ ayi aɖakpɔ nɔviawo ɖa le du sia du si me míegblɔ Aƒetɔ ƒe nya la le ale si wole wɔwɔm. Voilà. Retournons visiter les frères dans toutes les villes où nous avons annoncé l'évangile. Azɔ be mina míagbugbɔ ayi ɖe edu yiwo katã me míegblɔ nyanyuia le Pour voir tsã va en yi. Quel état ils sont. Be míakpɔ ɖa bena ɖe leke woawo hã wole wɔm ɖo. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ le Aƒetɔ la me. Faisons-le. Mina míawɔe. Enfin, à obéir. Enu yi míaɖo to Prenons awɔa. Conscience des besoins des nouveaux convertis pour voler à leur secours. Mina míatsɔ ɖe le me na dzimetrɔla yeyeawo eye míage ɖe kpekpe ɖe ŋuti me na wo alo míaxɔ na wo. Que Dieu nous bénisse. Mawu neyra mi. Nous allons prier le Seigneur. Míado gbe ɖa. Seigneur notre Père et notre Dieu, Aƒetɔ mía Mawu kpakple tu míaƒe es Fia. Merveilleux, tu es fidèle. O nuteƒewɔlae nènye Tu eye prends nènyo ŋutɔ. Toujours soin de tes enfants. Èkpɔa viwo ta Tu kokoko. Prends soin de tes enfants. Èkpɔa viwo ta. Et tu nous exhortes, Seigneur Dieu, à encourager ceux-là qui viennent nouvellement à la foi. Eye le ŋusẽ dom mí bena míawo hã la míado ŋusẽ ame yiwo va xɔsea me yeye. À leur rendre visite. Ebena míasrã wo kpɔ. Étudier la parole avec eux. Míasrɔ̃na nya kple wo. Prier avec eux. Adona gbe ɖa kple wo. Pourvoir à leurs besoins si possible. Nenye be ŋutete li la míakpe ɖe wo ŋuti le woƒe hiãkamewo me. Dieu de grâce et Dieu de paix. Amenuvela Aide-nous ŋutifafa à fia. Prendre conscience de cela. Kpe ɖe mía ŋuti bena ɖe míatsɔ ɖe le me À na le sɔsrɔ̃ ya. Faire. Eye míawɔ ŋuti dɔ Comme nyuie. Paul et Barnabas l'ont fait. Abe ale yi Paulo kple Barnaba wowɔe ene. Pendant que nous prions, Seigneur Dieu, Le yime míele gbea dom préserve ɖa. Tous les nouveaux convertis par le monde entier contre les ruses de l'ennemi. Me yiwo katã tsɔ woƒe agbe na wò yeye le xexe konea katã me la, kpɔ woa ta tso futɔa ƒe Fortifie et amebeblewo soutiens katã leur me. Foi. Wodo ŋusẽ wo eye nàli ke Et woƒe bénis xɔse. toute l'Église. Eye nàyra hame Dans blibo le la nom katã. de Jésus. Le Yesu míaƒe tɔ ƒe Amen. ŋkɔ me. Amen. Que Dieu vous bénisse. Mawu neyra mi. Ta parole me conduit sur le sentier de la vie. C'était l'école de dimanche sur la fréquence de l'espérance Jésus vous aime, présentée par le révérend Ludovic Thiem. Retrouvez-le le dimanche prochain sur les mêmes ondes. Que le Seigneur vous bénisse. C'est en Jésus.